Azul, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ɣer Kola Cuisine. Ilmend useggas ajdid, yennayer, aseggas imaziɣen, ttmenniɣ-awen aseggas amerbuḥ, aseggas aseɛdi, aseggas ad awen-d-yawin lxir, ad awen-d-yawin lehna, ad awen-d-yawin akk ayen tettmennim, ad d-yawin lbaraka d lehna d wayen yelhan akk s ixxamen-nwen. Ncallah ya Rebbi, win yettmennin kra ad t-yaweḍ, win yessaramen kra ad t-yaweḍ, win yesɛan kra di lmux-is, ncallah ya Rebbi ad yaweḍ ɣur-s. Ncallah, akken qqaren, kul yiwen ad yaweḍ lmerɣub-is, u ad yaweḍ wayen yettmenni. Ass-agi kul ad d-ḍeyybeɣ ɣer-wen yiwet lḥaǧa. Win d-ikecmen ɣer la chaîne-inu, i s-yettekki i lpus-nni, ad iyi-yawen, i wakken i wad nekkini. Ncallah aseggas-agi ajdid ad d-yawi fell-i ayen yelhan, u ad tbeddel fell-i teswiɛt, ncallah. Kola, ass-agi tuɣal-awen-d s la vidéo tajdiṭ, la vidéo deg wadeg awen-d-wwiɣ ciṭṭaḥ kan seg wacu i nexdem yennayer-agi, amek i t-sɛeddaɣ, wacu d-swejdeɣ akk yennayer-agi. Acu ass-agi ad twalim sɛeddaɣ-t deg uxxam n temɣart-iw, am yal ass, kul ma tili l'occasion, din i t-nesɛedday. Nettḥemmil ad nemlil irkelli, wa nefṛeḥ irkelli. Dagi, amek ad twalim, juste ffɣen-d akk si lakul, nṭerrasi, aql-aɣ nettali ar s axxam n temɣart-iw. Deg-s d lemwansa, deg-s d lferḥ, deg-s ad temlil tasa d way turew, kullec iḍerru-d di les occasions. Aṭas ur nfehhem ara ccɣel-agi, belli di l'occasion, ma truḥeḍ ar win-ik, neɣ truḥeḍ tesferḥeḍ win-ik, ad ifreḥ, wa ur yettnuɣnu ara, xaṭer ma yeqqim weḥd-s, ad inuɣnu, ad tt-id-ijmeɛ akk lmux-is. Izmer ad k-d-iḍegger ddeɛwa ur nelhi ara. Dinna, izmer ad k-iḥaz, mais par contre, ma truḥeḍ, ad tferḥeḍ yid-sen, wa tqeṣṣreḍ. Acḥal yeswa? Keččini truḥeḍ, dqiqa kan tesɛeddaḍ-d lweqt yid-sen, irkelli akked twacult-ik, irkelli, tennejmam, u tqeṣṣrem-d, u tesɛeddam-d nnhar i yelhan, yeswa mliḥ, deg-s tewwiḍ lbaraka, deg-s daɣen i txedmeḍ lḥaǧa i yelhan. Ddut-d yid-i, wa twalim acu d-swejdeɣ, irkelli swejdeɣ-d seksu, mačči ssbeɛ isufar, xedmeɣ kan seksu n llubya n Leqbayel akked lḥemmeẓ. Rniɣ acu ur s-rriɣ ara ayaziḍ, nekkni nxeddem-it s uwtuy, awtuy i d-nṛebba deg uxxam, d aẓidan, yeffeɣ-d lqewt-nni, ma ca Allah. Rniɣ-d le jus d'orange akked lime akked le citron, yeffeɣ-d daɣen acki. Dagi ad nkumaṣi la recette-nni tamezwarut, neɣ le plat principal-nni, d seksu s llubya n Leqbayel. Dagi, comme nekk ur ssineɣ ara ad bbiɣ awtuy, sxentireɣ-t kan, dɣa nniɣ-as-d i temɣart-iw ad d-tebbi-yi-t-id bis kemmini. Akken neẓra akk wigad n zik, irkelli imɣaren-nneɣ, irkelli neɣ wigad, ṣafi ḥercen akk di ccɣel-agi, mačči am nekkni, nettebbi kan. Nettat tebbi-t akk swaswa, de toute façon, nekk mačči akka i t-ttebbiɣ, mi ḥefḍeɣ-d lḥaǧa quand même. Dagi tezwar tekkes-d akk timseṣṣaḍin-nni, tebbi-d akk tifettusin-nni, tura wayet amek ad tt-divizi, nekkini jamais ttekkseɣ-as wagi, ṭṭerf-agi, tetteddu directement akked warur-nni, nekk ttebbiɣ direct arur-nni, nettat xaṭi, nettat ahan ihi tettekkes akk s leɛqel. Ṣafi, win ur nessin ara, atan, quand même, ad twalim amek. Axaṭer déjà, ccɣel-agi, même wigad-agi d leqraya, akken qqaren. Nekkini jamais bbiɣ-t akkagi, jamais. Genre, ahi d-bbiɣ kan sufella, arur-nni akk ad t-rreɣ akken i weḥd-s, mi nettat tebbi-t akk d les tranches, yeɛni, ma ca Allah. Atan dagi, tebbi-t irkelli, tebbi-t akk d imerṣunen. Après, ad t-ssirdeɣ irkelli. Wa ad kmaṣiɣ ad swejdeɣ aseqqi-inu. Dagi ṭṭfeɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, nekkini akken teẓram akk s zzit uzemmur i ssewwayeɣ. Rniɣ tibṣelt, normal, ur telli d tameqqrant, ur telli d tamecṭuḥt. Si syenna rriɣ-as akk aksum-nni, mbeɛd mi t-ssirdeɣ irkelli, ad yeqyu ciṭṭaḥ di yibṣiyen-nni. Umbeɛd lxeḍra, acu s-rriɣ? Rriɣ-as zrudya, rriɣ-as la courgette, rriɣ-as yiwet n ticcert, yefka-yas lbenna acek-itt. Di yerqaq rriɣ lkemmun, ras lḥanut, ciṭṭaḥ maḍi maḍi n zanǧabil, ifi yerqaq izeggaɣen, rniɣ lkusber, uxiḍeɣ kullec. Voilà, u ǧǧiɣ-t ad yeqyu. Si syenna mi yeqya yakk yebṣiyen-nni, yakk ṭumaṭic-nni, umbeɛd rniɣ-as dagi amek ad tettwalim, zrudya, ṭṭfeɣ taṭumaṭict, zḍiɣ-tt-id, rniɣ-as, isem-is as-qqaren, ṭumaṭic n tbewwaṭ, u ǧǧiɣ-t yeqya irkelli, u rriɣ-as lḥemmeẓ, dagi ur d-iban ara lḥemmeẓ-nni, ur ẓriɣ acimi. Nniɣ-as llubya n Leqbayel, umbeɛd mi tt-syiɣ, iqya kullec, lḥemmeẓ-nni yebda yettewwa, xaṭer llubya n Leqbayel neẓra akk tettewwa rapidement. Si syin smareɣ-as-tt, u merrqeɣ-t nnefṣ umerreq, ur ččureɣ ara tasilt-nni d aman. Ǧǧiɣ-t armi qrib ad yeww, si syin ččureɣ tasilt-inu d aman, u ǧǧiɣ-t yewwa di lɣerḍ-is. Dagi ad d-uɣaleɣ ɣer la deuxième recette i d-xedmeɣ, wagi d le jus d'orange akked le citron. Ṭṭfeɣ dagi lkas n waman, ṭṭfeɣ le zeste n le citron akked lkas n sskeṛ, u ǧǧiɣ-ten ur izayen, bac ad yi-d-yefk la couleur-agi, ad d-ikkes akk la couleur-nni si le zeste-nni, u ad d-yefk lbenna. Tačinat-nni ceqcreɣ-tt, kkseɣ-as akk acebḥan-nni yellan sufella-s. Si syin ṭṭfeɣ lkas n waman, nnefṣ n lkas n sskeṛ, u miksiɣ-t irkelli. Si syin mélangiɣ amezwaru-nni akked wis sin-agi, u rriɣ-tt s afrijidir ad yismiḍ, u bbiɣ-as les tranches n citron. Akken tzemrem ad s-terrem cwiya n nneɛneɛ, nekk ur sɛiɣ ara afriwen n nneɛneɛ, u rret-tt s afrijidir ad iglasi. Dagi tura ṭṭfeɣ daɣenni isem-is arekti, rkeɣ-t seg uxxam-iw, parce que ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad ssewweɣ. Wwiɣ-t akken dax yiwbasan, wwḍeɣ s axxam n temɣart-iw, u ssewweɣ-t-id daɣenni, axaṭer nekkni ulac lferḥ neɣ l'occasion ara iɛeddin ur tessewwayeḍ ara lḥaǧa urekti deg uxxam, que ça soit d tiɣrifin, que ça soit d lemsemmen, que ça soit d lexfaf. Nekkini xtareɣ ad ssewweɣ ass-agi lesfenǧ, parce que d win ay d-yasen isehel, akked xaṭer mačči ad encombrer akk aṭas n lecɣal akk i xedmeɣ. Safi, xtareɣ ad xedmeɣ lesfenǧ, u yeffeɣ-d Allah Allah. Kemmlet la vidéo, ad twalim Kola amek i teggar lesfenǧ. Aṭas n iberdan i wen-d-xedmeɣ la méthode n tguri n lesfenǧ. Nekkini ttḥemmileɣ ad t-qerṣeɣ. Mi t-qerṣeɣ akk akkagi, si syin ad rset cwiya, wa ad kmaṣeɣ. Ad d-tawim tiḍuḍan-nni-nwen di rebɛa, ma tettwayem, rebɛa sya, rebɛa sya, ad ten-id-tḥerrem di tyemmast. Lpus-nni ad iteggir, kecɣel ad tessiqiqem yeryaf-nni, i wakken ur wen-d-itteffeɣ ara yakk d uy daxel. Wa rebɛa n yiḍudan ad jebbden tayemmast-nni, tura ur wen-d-sqerbeɣ di tayeḍ-nni ad twayem, parce que dagi ur teṭṭif ara bien. Ilaq ad tessirqem tayemmast-nni, si syin ma ad tt-tessersem, ad tt-tessersem s leɛqel. Voilà, dagi han tkellex-iyi, mi bteḥrek tifyiɣ-tt-id ufiɣ-d acki-tt. Wa tin akken i d-yuran commentaire, tenna-yi-d amek tayemmast-nni ilaq ad m-d-teffeɣ d tamecṭuḥt, atan ma ifat tessared tayemmast-nni, ad tt-id-rectifiyeḍ akkagi, ad tt-id-tjemɛeḍ s leɛqel, s leɛqel, ama twayeḍ-tt tuɣal akkagi d tamecṭuḥt, wa m-d-teffeɣ d tamecṭuḥt. Si syin ilaq ama tewwa-d s wadda, ad s-tewtem zzit. Axaṭer ma ur wen-d-tewwi ara s wadda, amek i wen-qqareɣ kul ass, ad wen-d-teffeɣ teččur d uy. Ilaq ama hwayem tger-d akk icufuyen, tuɣal d tazeggaɣt s wadda, wa tkwaṣim ad s-tekkatem zzit akkagi, wa wen-tcuf, wa wen-teffeɣ acki-tt. Ma tewwḍem-d ar dagi, qqareɣ-awen kul ass, ɛawnet Kola, ɛawnet Kola, i wakken ad tavansi, axaṭer sɛiɣ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ad awen-d-awiɣ. Ma tɛawnem-iyi, ncallah ya Rebbi, ad ken-iɛawen Rebbi, i wa d kunwi. Wayit tura amek, nniɣ-awen ad tḥerrem tayemmast-nni, ad tḥerrem akk yeryaf-nni, ad ten-tessirqem. Si syin tayemmast-nni, ilaq ad tuɣal transparente s rebɛa n yiḍudan. Ad tjebbdem acu s leɛqel, maca ad wen-teqqers. Tin ad tt-tegrem s leɛqel, u tayemmast-nni ad d-ɛawdeɣ tinna i yi-d-innan, attan la méthode, amek ad tt-terreḍ d tamecṭuḥt. S ufus-im kan ad tt-id-tjemɛeḍ arma tennejmaɛ, u tuɣal d tamecṭuḥt. Si syin am akka tettwayem, ad s-tewtem zzit ama tuɣal d tazeggaɣt, wa ad t-id-tekksem, dɣa dayen. Atan amek i d-yeffeɣ lesfenǧ-inu, i wass-agi yeffeɣ-d akk acki-t, yerra-yi à 100%. Dagi ur s-rriɣ ara wa d taɣenǧayt n lfarina, s uwren ayemmas kan weḥd-s i t-xedmeɣ, u yeffeɣ-d acki-t, ur yesɛetb ara même deg unaruy. Atan wacu akk i d-swejdeɣ di yennayer, nekkni, axaṭer kul axxam, chaque région s les traditions-ines, kul yiwen daɣen s les moyens-ines, ur d-neqqar ara s les traditions, axaṭer ur d-neqqar ara yakk medden akk, neɣ les Algériens yakk, neɣ Leqbayel yakk zemren ad xedmen, ad d-swejden acu kan nettwali di l'internet, impossible. Parce que atan yeṭṭuqet, yuɣal, amek ad d-tiniḍ, wa yettɛanad wa, mais Allah ɣaleb, llan wigad ur nezmir ara. Nekkni nebɣa ad d-nefk l'image-nneɣ, wa d-nefk les plats-nneɣ, wa d-nefk ayen nxeddem zik, mačči d zzux-agi n tura, amek ad d-tiniḍ, xaṭer yella wayen d-rnan tura, ulac-it zik-nni, ad d-nini kan tidet, ulac-it zik-nni. Zik-nni ciṭṭaḥ, wa xeddment lḥaǧa yelhan, u tella leqniɛa, u tella lbaraka. Mais par contre tura, atan nettwali, ur nettefra ara iṭij s uɣerbal, Ad nettwali lluz, lǧuz, kawkaw, wihin, wihin. Llan wigad ur nezmir, Allah ɣaleb. Mais kul yiwen isewjed-it-id amek yesɛa, kul yiwen isewjed-it-id s la façon-ines, kul yiwen isewjed-it-id amek yebɣa. Nekkini swejdeɣ-t-id amek lliɣ nekkini, ulac taṣannuɛ, ur ruḥeɣ ara ad d-qḍuɣ akkagi bac ad wen-d-filmiɣ. Amek lliɣ i d awen-t-id-swejdeɣ. Ncallah d ayen ad ken-iɛeǧben. Ncallah yennayer amerbuḥ, ad ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna. Atnan ihi les plats-nneɣ wejden, akken qqaren, lesfenǧ, twayamt amek i d-iffeɣ neɣ lextaf. Dagi xedmeɣ-d aseqqi, lubya n Leqbayel, nniɣ-awen akked lḥemmeẓ s uwtul yeffeɣ-d ma ca Allah. Seksu daɣen nhegga-t-id. Atan jus d'orange akked le citron, ssarameɣ ad t-id-tjerrbem. Neɣ ad s-d-ɛawdeɣ di les vidéos nniḍen, win ur nefhim ara kra ad as-d-ɛawdeɣ. Ncallah ya Rebbi les plats n wass-agi ɛeǧben-ken. Ncallah les traditions-nneɣ ad nnernint, wid ad akk timura. Ncallah ayen yelhan akk di les traditions-nneɣ ad t-neggardi, wa ad ncebbeḥ iman-nneɣ ɣer tmura nniḍen. Ncallah la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Ncallah ur tettum ara kan ad iyi-tesferḥem. Ncallah ad tafem lferḥ. Ncallah ad tawḍem akk lmerɣub-nwen. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin.